Nih, lén cicing, Pak, gini, nah. Sing, nak cicing, nak isyarat. Yén sing ada cicing tuh kadén hidup bumi. Nah. Cicing jelema apa, Toton? Cicing apa misi jelema? Oh, ya cicing, kudu cicing nyamané gitu. Harus syarat. Mau, makanya awaké ngoyong itu, Bu. Céléng lah, mesekan gak berurusan gitu. Kan céléng ajak kucit kan mapunduh. Nah, jadi buat céléng ajak kuluk yang mapunduh. Céléng kuluk. Céléng kuluk. Eh, céléng, cicing. Cicing. Yudhistira. Kadén ci jelék cicingé. Dicané luung cicing. Iya, cicing tuh isyarat zaman jani, bos, ada nak paling aket umur nak kedis jani. Kedis. Kedis cicau, jadi di setiap rumah kedis kuteh. Kuteh. Paling aket kitiran. Wih, cara jani nih. Iya, jadi kedis menggenep tuh. Murai. Murai. Kumunyin wis jelas. Jelas. Kukur di sini. Iya, iya, kukur ini. Isyarat. Aduh, isyarat. Ya, coba kukur. Bos ijo. Kur, kangku, kangku, kangku. Berarti bapak sedang ngejangkung. Iya, Jumat. Tong ngomong, ih, jiji. Jijak, jijik, jajak, jijik. Eh, Jumat, cang aduh, munyi kedis kelak ke jani, cang sinawang adané. Iya, Bu. Semeng-semengan biasa tukang munyi ya. Nggih. Tit, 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 clidupit, clidupit. Clidupit, oh, clidupit. Nak ngintip, nak manjus. Yén kukur gitu. Yén kukur. Iya, yén zaman pidan kedis itu isyarat. Modelnya celepuk. Celepuk. Munyi. Apa artinya? Nak beling. Asal ada munyi celepuk. Nak beling, tapi yang tiba Banyuwangi, selen, apa? Kapuk. Kapuk beling, gitu. Aduh, jangan beling. Mundur ke bahasa Inggris. Mau ke kayu mas aku. Apa kayu mas? Puskesmas. Aduh. Belum saja. Belum jelek, Din. Nah, bunga sih dulu. Kepidan celepuk. Yén jani. Yén jani nak beling kéweh ngetaran. Bener. Iya, karena nak beling jani, iya ngadanin ibu. Maksudnya? Coba aja, coba nak bo nganten beling me-USG ngenah caban bayi langsung ngunggah di medsos. Ngunggah di medsos. Bahaya. Tadi bisa. Iya, iya, zaman pidan bani sih nak ngunggah di medsos, cail nanya. Oh, bener. Kenapa, kenapa tembak jarak jauh bisa ulung. Bisa ulung. Iya, makanya pidan begitu beling nak mengkap nak beling. Mengkap? Iya, nak beling sing dadi ngajeng soroh metucuk. Contohnya? Sate, guling, ayam metucuk sing dadi. Oh, sing dadi. Karena metucuk itu simpulnya mepanggang. Mepanggang. Panggang itu kena zat api, kena dia areng. Nak beling sing dadi ngajeng karbon. Karbon sing dadi. Oh, sing dadi itu. Ané busuk-busuk, ané madui-dui sing dadi. Contohné? Mangka, durén. Oh, sing dadi. Panes. Karena harganya mahal. Apa bé sing dadi? Ané sing dadi, hah? Soroh ané belek-belek. Contohné? Ndut palungan. Tain belek, sih. Iya, seken kumaha nak nganten sing dadi nak beling. Tadi sih. Iya, nak nganten nak sebel, sebel ngaé itu. Oh, sebel ngaé. Iya, nak mati, sebel ngaba. Iya, nak melahirkan. Iya, nak melahirkan, iya, jero jumaji pasti itu melahirkan pidan. Di rumah sakit. Wah, luk berarti ponakan ci. Panak cang kedua lekad di bandara. Adi joh saja ada lekad di bandara nak kéngkén cerita. Jangan emosi ngomong aja dulu. Nah, cang kan sing mangku ci, ya dua mangku ci, pada kata ya dua. Ada masalah apa? Ada mantra ci sing sinkron ya dua. Sing ngene dadi ngene cang mandare. Dak apa kelo ci bunga ci dak ngojo. Mana buung cang matakon. Buung matakon berlantang bunga ci kenapa, kenapa panak cang lekad di bandara. Tadi bisa ajak ke rumah sakit bukan di Puri Bunda. Takonin dokter, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak Sengap, tenang. Istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban, ya. Melahirkan. Eh, keluar ketuban tuh pesu yéhnyo. Siji, siji, sing lucu nah, cang segidan makipeh nah.